Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi bersama Spot Trend. Pulau Sumba memiliki kue yang khas dibandingkan kebanyakan Malaysia dari pisang sampai dengan ada campur gula tentunya lembut juga tapi jadi kayak apa ya kayak makan bubur ya lembut gitu. Pulau Sumba memiliki kue yang khas dibandingkan kebanyakan dapat alisnya dari pisang sampai dengan ada campur gula tentunya tapi jadi kayak apa ya kayak makan bubur ya lembut gitu. Pulau Sumba memiliki kue yang khas dibandingkan kebanyakan dapat alisnya dari pisang sampai dengan ada campur gula tentunya tapi jadi kayak apa ya kayak makan bubur ya lembut gitu. Pulau Sumba memiliki kue yang khas dibandingkan kebanyakan dapat alisnya dari pisang sampai dengan ada campur gula tentunya lembut juga tapi jadi kayak apa ya kayak makan bubur ya lembut gitu.
gula. Tentunya lembek ya. Tapi jadi kayak apa ya? Kayak makan bubur ya. Mantap. Pulau Sumba memiliki kue yang khas dibandingkan kebanyakan. Dapat alisnya dari pisang. Dengan udah cenderung gula. Tentunya lembek ya. Tapi jadi kayak apa ya? Kayak makan bubur ya. Lembut gitu. Pulau Sumba memiliki kue yang khas dibandingkan kebanyakan. Alisnya dari pisang. Dengan udah cenderung gula. Tentunya lembek ya. Tapi jadi kayak apa ya? Kayak makan bubur ya. Mantap. Pulau Sumba memiliki kue yang khas dibandingkan kebanyakan. Ya, dapat alisnya dari pisang. Dengan udah cenderung gula. Tentunya lembek ya. Tapi jadi kayak apa ya? Kayak makan bubur ya. Lembut. Pulau Sumba memiliki kue yang khas dibandingkan kebanyakan. Ya, dapat alisnya dari pisang. Dengan udah cenderung gula. Tentunya lembek ya. Tapi jadi kayak apa ya? Kayak makan bubur ya. Lembut gitu. Mantap. Pulau Sumba memiliki kue yang khas dibandingkan kebanyakan. Dapat alisnya
dari pisang, terus satunya karena udah cenderung gula, terus jadinya lembut juga, lembek ya. Tapi jadi kayak apa ya? Kayak makan bubur ya, lembut gitu. Pulau Sumba memiliki kue yang khas dibandingkan kebanyakan rasa manisnya dari pisang, terus satunya karena udah cenderung gula, jadinya lembut juga, lembek ya. Tapi jadi kayak apa ya? Kayak makan bubur ya, lembut. Mantap. Pulau Sumba memiliki kue yang khas dibandingkan kebanyakan rasa manisnya dari pisang, terus satunya karena udah cenderung gula, jadinya lembut juga, lembek ya. Tapi jadi kayak apa ya? Kayak makan bubur ya, lembut gitu. Mantap. Pulau Sumba memiliki kue yang khas dibandingkan kebanyakan rasa manisnya dari pisang, terus karena udah cenderung gula, terus jadinya lembut juga, lembek ya. Tapi jadi kayak apa ya? Kayak makan bubur ya, lembut gitu. Mantap. Pulau Sumba memiliki kue yang khas dibandingkan rasa manisnya dari pisang, terus satunya karena udah cenderung gula, terus jadinya lembut juga, lembek ya. Tapi jadi kayak apa ya? Kayak makan bubur ya, lembut gitu. Mantap. Pulau Sumba memiliki kue yang khas dibandingkan kebanyakan
gabut gitu. Demikianlah informasi ini kami sampaikan, semoga bermanfaat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.